Tibwere ku nkhani yathu ya cancer. Ma natural killer cells kapena kuti asilikali opsa anthupi mwathu aja amakanika kuthana ndi ma player ogaukira amenewa chifukwa yoti ndochenjera kwambiri. Ma player ogaukira a cancer amenewa amatha kumatulutsa mankhwala omwe amagonetsa ndi kufola asilikali anthupi mwathu otiteteza aja othana ndi matenda aja. Ma player amenewa atu ndi amatasa. Sayankhula naso kumapasana mauthenga ndi ma player athupi lathu lonse, amapanga boma lawo, amayamba kupanga misewu yawo kapena kuti njira zawo za magazi, nkumakulanda ninuyo chakudya, inu nkumaonda, ichocho nkumanenepa. Komanso ma player amenewa saferapo wamba. Pajandanena kuti malamulo awo amene amauza zoti pano ifani amakhala aonongeka. Ndi iwo aja amangopitirirabe kukhala ndi moyo, mangobereka nabe chinkana cancer sitha ndi mankhwala athu awambawa. Imachita kufuna mankhwala ake special, timanena kuti chemotherapy. Zimankhwala za mphamvu sisi lonse limathothoka limene. Kuzanena kuti mifuti yathu yawamba, ma AR15, ma AK47 kajani tingathe kuombera cancer. Mafuna mifuti ndithu ya special, mizinga ya special. Ma player ogaukira amenewa ma cancer cells afe. Pobwerera pang'ono kufotokoza kuti pajandanena kuti anyamata ogaukira amenewa akamaberekana amapanga zotupa eti kapena kuti ma tumor. Koma si zotupa zonse zomwe zimakhala cancer. Zotupa zina zimakhala zogona, zimangozikulira pamalo pake pomwepo, siziyenda kupita kwina ayi. Chitsanzo chabwino cha zotupa zimenezi ndi ma fibroids kapena kuti zotupa za chiberekero cha azimayi. Zimenezi tinaphunzirapo, ngati mufuna mudziwe za ma fibroids ndiyikaso link yake m'makomenti kuti muphunzire. Koma zotupa zina sizikhutisidwa ndipo pomwe zili, zimamba kuyenda m'magazi kupita ku ziwalo zina kumakatupisa so ziwalo zimenezo ndi cancer. Simudzamva kuti fibroid yasefukire apita ku chiwindi ayi. Kuti titene kuti ndi cancer, chotupa chija chimakhala kuti chili ndi kuthekera pofala kupita ku ziwalo zina. Cancer ija kapena kuti kugaukira kwa ma player kuja kumatha kuyamba m'mapapo, koma pakapita nthawi ma player aja amatha kulowa m'magazi ndikukapita ku impsyo, ndikukayambisa so cancer ku impsyo kuja. Pamene timatha cancer yawo yasefukira yapitano ku impsyo. Ndipo kusefukira kumeneku ndikomweno kwambiri kumatayisa miyoyo. Mwachidule, cancer ndi anyamata omanga thupi lathu omwe asiya kumvera malamulo akayendesedwe ka thupi lathu ndi kuyambisa chisokonezo. Ikhulupirira kuti mwaphunzirako zinthu ziwiri zitatu za matenda a cancer lero. Osayiwala kuyika makomenti anu, kupanga like, komanso kuwagayira anzanu kuti tiphunzire limodzi. Zikomo kwambiri, mwakoma nonse.